Wëllkomm an enger neier Folg vun Let's Play Together mam Charel. Bonjour. A mam Pit. Jo, merci. Sou. Jo, mir hu scho mol erëm e bësse weidergebaut. Also an deene leschte Folgen, net wou dir net do waart, mee eng Kéier fir déi, déi vläicht eng Folg verpasst hunn, eist Weizefeld, eist Kürbis oder Melounen. Meloune-Kürbisfeld. An dann hu mer hei eis Hénger an d'Schwäin hannendrun, déi scho am Drot stinn an d'Hénger och. Ech weess net, dat war awer soss ni fir Zombie, mä. Boah, soulaang se net eraussprangen ass mer och zimlech egal. Ja. Jo, a mir hu rëm bësse puer Saache fir an d'Lager ze bauen, well eist Lagerhaus ass och schonn, ach, bal fäerdeg. Ech baue lo mol e Wee vum Kürbis a Melounefeld zu eisem Haus. Sou hat ech mer dat net virgestallt. Sou, maache mer dat hei mol ganz uewen e bësse méi schéin. Hm, hunn ech erëm keen Holz méi. Misst awer nach Holz am Lager sinn, oder? E puer, oder? Jo, ech brauch net esou vill. Ähm, nee, et ass nëmmen nach Aarbechtsholz dran. Wéi, Aarbechtsholz? Wooden Planks. Ah, ma ja, dat brauch ech. An wou ass déi Këscht? Am Keller. Ech kenne mech net esou. Ah ja, ech war an do vun der Rei. Sou, wat hunn ech hei nach? Nach e bëssen Kuel. Ah ja, dat kann man. Oh, do ass awer net méi esou vill Holz. Muss mer awer. Woher has du es da elo gebraucht oder wéi? Ech hat gemengt do wier nach zwee Stacks dran. Äh, nee, ech hunn nach 43 am Inventar. Mee ech wollt déi elo huelen fir Weeër ze bauen. Maja eben, ech sinn och elo grad am gaang. Geet en eenzelne Wee duer bis bei d'Lager oder wëlls du och do en duebele man? Ech man ëmmer en duebelen. Dass en sech net verléiert. Soll mer den dann goe loossen? Hei laanscht Weizenfeld no riets. Ja. Kéint en och een drënner goe loossen, mee dat fannen ech net sou flott. Ja do muss mer nach ee maache bis bei Gehege. Ja waart, ech maachen nach do en drënner zou. Ähm, ähm, ähm. Hues du nach eng Schëpp? Ähm, jo, mee ech brauch déi. Ups. Sou, ah waart, ech, nee waart, waart, ech hunn hei nach, nee waart, ech maachen hei wooden step. Stairs. Step. Step? Ah. Da komme mer esou weider kommen. Voilà, dat gesäit jo scho richteg schick aus. Do maan ech och eng duebel Dier enke dran. An dann hei gi mer eriwwer. Dat ass Teamwork, he? Ja, mir hunn scho gläich keen Holz méi. Sou, perfekt. Ja, schéin. Do muss mer just nach e bësse bis bei d'Lager bauen. Ja. Wanns de mir deng Schëpp kéints léinen. Et ass nach eng am Lager hat ech gesinn. Ja, du hues déi geholl. Also bei Werkzeuge han ech jo do gesinn. Ah jo dach, dat ass eng ganz nei do, jo. Ah ja. So, ech gi mol nach e puer Melounen an Ernten a Kürbisen. Ech hunn zimlech Honger, gesinn ech. Hm. Ech maache mol erëm e bësse Brout. Kann ni schueden. Jo, mir hunn jo och nach eng ganz Plantage voller Weizen. Hunn ech vergiess, wat ech eigentlech do nach wollt maachen. Ah ja, eng duebel Dier, stëmmt. Lo weess ech et. Sou, ech hunn emol eng Kéier 21 Brout gemaach. Hm, ech keng Holz méi. Bon, da kommen ech mol eng Kéier ëm d'Lager laanscht. Nee, ech hunn d'ganz Holz verbaut. Ah bon, da muss ech eng Kéier an de Bësch do. Ähm, wat hu mer hei nach? Nahrung ass, misst ënnen am Keller sinn. Wat ass am Keller? Nahrung, Nahrung. Äh, Nahrung ass am Keller, genau. Ah, schon just e bësse mat. Äh, wat brauche mer nach? Äh, ech hat gesot eng Schëpp. Ech méche scho méi eng. Wat? Eng Pressure Plate, das muss schon eng gemacht. Ech hunn nemmi sou vill Holz. Mä ech hunn dofir, ech war grad falsch. Upsala. Merkt, dass awer elo en Hong bis an eng Höhl erofgefall. Ech mengen ech killen dat elo mol. Ween? Ma ech hat elo, ech wollt ënnert dem Gehege, do ass nach, bon, do wollt ech nach Holz maachen. Ah jo. Also net ënnert dem ganze Gehege, mee just beim Agang eben, datt de Wee esou do weiderféiert. An do stoung awer dunn en Hong direkt bei der Paart. Dunn hunn ech do futti gemaach an do ass d'Hong erof an eng Höhle gefall. Naja. Ja, dat ass net Ja. esou schlëmm. Mir hunn zimmlech vill Höhlen hei. Sou, gutt Nuecht, ech mengen ech gi mol schlofen. Gefällt mer schon richteg gutt hei. Ja, ass wierklech, sinn am gaang Weeër hei ze bauen. Ah ech gesinn dech vun hei, ech stinn uewe bei der Fënster am Haus. Ech kann der schéin nokucken. Stalker. Ah, do kann ech och schlofen. Also Charles, wann du Holz hues, ja? Okay, ech probéieren hei mol och bëssen ze bauen. Also aus der anerer Richtung.